ha llegado otro titocho. Partido mono, ¿por qué no paran con el tío mono? El titocho, veremos a ver lo que es. ¿Por qué le pasa al jodido? ¿Qué le pasa al titocho? Mira, lo que le ha llegado al titocho, nena, un reloj, parece que es precioso, nena. Mira, nena, te ha regalado. ¿Qué vas a hacer? Quita la Debimos bombo, hacer quita la bombo, llamar a la no. Guardia Costera para avisar que Mira, tenemos un mira, depredador mira, aquí. mira qué Pero cosa creo- más bonita. El titocho. Mira, nena, es un reloj que hay que montarlo todo, ¿ves? Con su cadena, su correa, su cargador. ¿Tú, papá, qué? ¿Qué dices tú, mono, con este móvil? ¿Para qué lo quieres tú? ¿Eh? ¿Para qué, Tino? Mono, No sé, no creo que era yo. ¿para qué no lo sé? No, espera, no la luna. Tenemos la siguiente. Es el 18 del carrito. Junto al carrito. Ya, Y para Saki. Para que no me se pierda mi Saki, se lo arreglaré. Se lo pongo cuando se vaya a así decir va, dónde está. sabe dónde está, ¿no? Claro, Como eso es lo mejor GPS. que han hecho Sí, el Tito Show. el Tito Show. ¡Ole mi mono! ¡Partito chon! Vale. ¡Ole mi mono! Chicas, su consejo que pintéis Al carrito. al Pinchá, carrito, pinchá. pinchar al carrito, que el tío mono le está llegando muchas cosas del titochón. ¡Ole el titochón! ¡Ole el tío mono! ¡Ole el tío Se lleva el mono! cuerpo de una muñeca y el cuerpo mío. Y parezco un muñeco. Si no hay